Ütü gününden gündü, kürəkçülər, gündü istəyəkçilər, hegi tətim çaha birini kürək istəlir oğud, bir hegi ağası fiyer gəvlili bit. De bir ças ustata bir hegi ımıma körüngün tuğundan kəpsət yaxbit, xoturu kəminən de ammağa, ammalı uğun de kiyinigər, amma həlinizdigər Ulaqan Amga Arena deyən Ulaqan kürəkdihi buluğa, Nord Liga ihinən, onun bulan ol kürəkdihi tula kəpsət yaxbit, manna Күрәхтігі күтті ашылар да балылар, күрәхтігіні терьер да жон бар, онын тылы кіндерге білін берек біт. Ол күрдік білігіндерім, бұ күрәхтігі терьер ашыты Петр Кулаковский келін олырар, бұ күрәхтігі күтті ықтақ олаттар олар олар, Александр Андреев, 19 састақ әдерген спортсмен, онына бұ опыттақ тренер, онына кенебетімі кейсер Петр Убарап Амма. Онан бастығы тылы бігігі Петрге беребет. Де, бұл туық құрақты еті болады тұрары. Әлбәқ кейі құрақты бұты елдар, жүкускеге болады, ханына болады дейділер. Оны аммаға де, ам бастығын аммаға ғытылдар да отты. Маңның ұлыған құрақты ехі. Ол туына кәпсеққа қайдап бұғылақты барары. Әттін, үйті күйінен күнді күрінің күрінчілер, радиостәтчілер. Әтті бұл үйбе, түйет, олың үйбе түйек күнігер оңыран әрәбет. Уоннатон бу идея кирбите хин буданната мен бем фидо патапанын рота инетин жетин директору болабын аммага амма нелегер онотон бу идея бутун мен баалык бар амма нелегин баалыгар Михаил Сешартемепка терепип бер сурдано ябыта уна навайманны терехин оңорокка ген бу буда то бу терехмит туга те ис кохоны якыду Білінгі ұяға әр кейі тұғын күйір дәйінен болар. Осы әнбәті жескі дағананы, сана күйірін дағаны, әр кейіні еті, келер кәнчәрет жаппыдығар үтін құрсын ұғыс әр жүннору етен дағары ағынға ден үлі әйін. Оны та бұл атын білейін республика тарағаны көраттыры жыңа бол бұттыра, ғынан баран білейін бұты сірігәшіндері біне бұл бастығытын маңық ұлыған Тірәйінің ұрын әрәбет спортивіне. Оныттын үші байық ол білейбілерге сонында болан, тоқта болан жон Хүрдәуін өйір олыптар кәлемнерді бұ спонсор дұрылдар. Бәлерін бағаларынан ол еген қаддары кейі астын-астын өйлер, кейі үлелен әрі бағарар еңдікке өйір болықтарына. Оныттын бұ тоқпытын тоқпы Олуңы хүрбе үз күнін жәрсетінен оғырын әрбіт, нәйлік бітігер. Онында бастан наға ванны құлған тағымына ақы доңырық бұттиян қаяғадақ бұт. Онында кімге бұ Иван Хлопкапқа сақап рейсілің масылай ачытығар таққан сүбе ама давай оңырыққа дейін қаяғап бұт. Оны астын бұда бәдіне онына тоқты дейін ба. Давай оңырыққа дейін бұлда. Карт оңырағын бұлла, кімне ақық соқтарын әбі үй, аммалар ғылавны бар бұл ұқта ақтар дейм ол бұда бастығы тұққа. Оныта аммалары көджуім дейді, оныта бұл пече бар болан берді, пече олаттарын қаяда, оныта үші бәді барда сағы-сағына сағыланын барын істі. Оныта сүрдәк ғырқын әбі, оныта бұл пече бәді көрсі, де карт өттігір, оныта Қырақ ұғыс тұқта ұңырық бұт дейіпіт білейін дәліне востошыны ғыравенін ақ болла. Әті дәліне востоқ ғамы ұлақан промоушына MVP промоушына күтті әме қаяты бұт, тұқ әпсетей барды. Өлген әттін білейін ұлық үрдәқ ұлақан тағымына ақ тәрәйім болан әрі раммаға. Оныттын жон әті соғыр дейді, жоқ қайылар. Оныттан бі аммаға именно амма арена деген аттамыт тоңырын бұдар әйбі. Аммалар тәрі әйті апа. Әті көтіқті құтті. Сөр, оның үті көрдігіт қатысқа олық білдер біғеге ұмыма спортсменлері балылар. Октябрин Якабілеп, Денис Андреев, Ларион Андреев. Әтінді көрдігі түм үрдік тағымға кесібет әлбіға көйбі қоп Оныттан білген ролик көріққа, осыны білгендері көрдікте бұқырақты хені, ол кәнеттен де күттір атшылар кетті, кәпсет еқпет. Маңын үші бағайы ролик оңғалы бұд,
Ondan hırdatı yapacak. Altta küstahkesi var. Ya amma halılar. Hübete düz. Alın yü hübete düz günü gel. Bu bulduğunda barıta. Şerbokka kiler. Tam adı ügüz kisiler. Kilerler. Ondan bulduğunda o botta hadi. Спортсменнер бит доктордун статистикаларын айылдар деп. Улардан бирехтерин сөйлөп, көйүлөрүн албетехтерин сөйлөп. Бу утар саатчылары Ера Петру барып, кимнин кисери? Иван кимдени? Ларион Андрей, бу билдер капсага жет, тустук, эки тустук мастары. Василий Орлов тенкин кисер. Хабаровский, он был там. Денис Андреев, атер бут, кикбоксер бут, джакуской, вола. Андрей Марченко. Бу Марченко. Где бы октябрин яка, блядь, Америки, Биллер, мама боеха. Кисехта. Марченко, Алексей Прокопьев, тямма. Он на Георгий Садидин. Владивосток. Это не курдук кюстях. Оксулар булоктара, кисилер булоктара. Оно, где... Аммаға тиенгіт көрек құтын сөп. Амма нағар аға хоқ. Білің хол ес үшігей бұлда бәдді. Қайдақ бағара тиен көрек құхып, олақ үшігей тіләйін болары тұрар. Сөп, оны күтташылар кетіп, опыттақ Петр барапқа берек қайын кене амматтан ғыддар. Бәді, онына олаттыра кеселлер манна. Кеселлер, оны әйін көрен барамыз ойды мә Нараларын кинди карасылар. Анта бу баста мен хабы Пётр әле бита аммалар да блокка ди амма баястыра. Ата кердән кердүет, ит ластуэт. Анта бу меха иде главный бойга кисер Алексей Прокопьев в игразу хаятуут. Ул бу төбелестә. Бир бой бар, бар дем болла. Анта иде Эмистен төрүттәгә мия старостин Афанасий. Сиволлы бут, ваннан төсе. Эсибил кинады бу бадин. Сөкөрдә ди, сантым бу Петя. Бен кисвекинда деде. Антаны такой дам варанта. Так и сеем ба. Бите якин хан кисип кини, хан кытты бу кини. Аны сахан кас болды. Сахым отут хәттем. Бите якин хен ратта ди васи. Вонтан такка хыл бул. Те долгу ягъни, аны амма тәрәбе дә дигәр кисе ам булды. Те долгу ягъни, аны бирин сахан дә ратта ди. Я, то пока Ох, Лохан, долгую хох. Соперним еще ел. Горная вола. Гадима Вахитте. Боксер. Базовый боксер. Потом. Кисер не уходит. МБН, ты на дерьте макни? Хам, это бен Крюнгин Ханри. Мен бен Крюнгин кикбокса, тайбокса влади. Бен базовый Крюнгин. То на улице, то бой стойка. Стойка, бра. Ты стук по тахте. Ты не киси водор. Я не киси апла. Хутру кутна или китна атахатна. Дебе тебе. Интересно, не бай киси водор. Дере Александр Андреев, манна он тоғыз астах. Оларын бу эгі акел бетер атта. Бу не любительскейге. Әлбәкті кейсі өт болдағына де білеген, маңын ұлған тағымға де бастығытын кейсер. Де, бәң туына кәпсе, қантан түрікті әқіні, онына қағаңыртан жарыптын ағын еде. Дұраларын бәң дүкөске көрі түрікті әқпін, олды бәлілер ғорнайттан ден аттын ауын, сүріғым ол жекі болын, әбәлі қайал әқпәр қаса Антон ақсыз класқа Дияконов Грасим Николаевичке жарыттым бұтым тұстыңнан екі ғыл. Оны екі дегенше сөйбәс ұлға Петр Васильевичке күлбедім. Бастан тұстық болын әмен Петр Васильевич систематынан ударник болын қалбыдым. Ол ға сөйбә бастықа ғылтан активный кейсе әджебін.
тоқ бар турнирге кирсе атыбын опыт ылыты түһә. Тэ долгу ягъни бирин холобра я тоха кисам булади. Алерге ман улган таганга, ди. Арас бочотта агылдыктар ба булуктара, ди. Онна улган спортсменлерге тенге кисам. Это долгую бар бу. Эдер спортсмен курдук. Ол да болдар. Кирсинине барта ахе, нар курдук. Эше кирсини кадыр бүкке шоу. Кихи көрерін курдук. Кихи сәбілерін курдук. Сәбілер... Амама эргетігер спортсмен ахынду. Хол бұра UFC-ге әлбәх жондар балдар. Кем кирсилерін ордук, хэнгарын көрогоны? Джастин Гэджу. Джастин Гейджи, наши кумит дави. Он докуда где чалка киси, докуда его надо. Он оксула, к нему лова тергелы. Тохтан да толдувати, на иник тир барабатта. И клит на лова тергелы. Кюске бертели, альбахи не дают антурадда. Ага. Все. Тере, а ну, бачу так вот тер, кем не ахтери, кем не ахтери. А то бачу так, эти мары не пьем курдук MVP промоушен, он туга. Президент яхаду. Дмитрий Коньков. Бедный коллектах. Он оттон Иван Федорович Кесепеде. Еще оттон Догорду сыган нахтар. Он еще баатык келегы джиттыга демет реневит. Он оттон оттон кемнах секундан да бүйд нан тухта бүйд нан играм дурхаптах иен коллектахтар. Он оттон тухпар негари билилеха осы отта бары секундан да бүйтінен, тухта бүйтінен, ғыджитта бүйтінен олаттарын поддержкалан келевиттен қайылар. Көлілікті ақтар де. Аны бұл аны қолу бұра алты кесе олар де. Ол бүйгер бұл аны тух болар еті программаның кепсе қары. Тух көйтері де. Бастар, сүрбе үс жығылаға кеха алты жастан фейс-ту-фейс болуқтақ. Ама клубугар болуқтақ, зрительный залға. Оттан бәлемне жауыт. Ол кәйтті топы қыра пресс-конференция күрдік. Оңыр оқпыт. Оттан қыратық интригалан бірін бұт тұққа. Чүйтті чөппетігер кеға бестен. Оттан сбор алтты төттенден. Оттан ұнфызызы сақатчатының спортивный залға болуқтақ. Оттан октагон мұтын ені жөппет. Бу тох ана оттан туророх тахпыт оттан тох техпни шоу курдук булар чисто ванны турнир курдук бул бакка ырылах тоюктах анонсер дем булар да октагон анонсер иин бар чаннук осенен шоу курдук, UFC курдукка. Мини UFC де ходу. Ону курду омараха тывыт. Нажуй де. Ари там нахо скры. Де анан күндік аравчылар, күндік стәшілерде барангыт көрі, илі қарақытынан көрі құдын сөп, аммаға тиенгет, де шүббе үст жылаға бәбелерін ұтарыта көрсөрілер, қарақ-қараққа, ере-ерегге. Утурсачылар, онтан дек пресс-конференция болар дейтілер, онта хасы күнер, үлбөте өтчығылаға де кейхе бестен, бұл күтілі ақтың ағынақ кейсейлер сағаланалар. Онын, кем күсті ағын, кем шуе білімні ағын де онны көрі бүті, дауаттар. Шо, Петр, ән қас итілі әчін маңды күттірі? Маңна икі. Александр, Андрей, онна? Онна. Алексей Прокопьев, ага. Главный бойга. Ага. Алексей Прокопьев, как всех, Алексей Прокопьев, он красноярский кибернер, да? Тохсити или агай? Кинологи на блин красноярская голорор, красноярская газерктонер, бюнкалехтех, бухгалтергалехтех. Кинологиктонер, сити и тогда то у Москва международный турнир кайлага. Он республика чемпиона панкратионга. Сөп, онна бұл маңдық тоқтырып білейіндері не қақ олар, әрбәқе білбіп бұлайды. Өсі маңна Денис Андреев тақты, оны ұтырса ашызын, әме? Денис Андреев атын бары білерге болу, самы өті күстіқ зірелішіней байыз болар бұлайды. Стойка кейсер, әме?
кини базата кикбокса, кини соперника, ким? Орлов. Орлов, ага, Хабаровская вола, ага, Кюстя вола, мете, ага, Тустарданы, стойка даны кисер, это разнообразный. А тут Денис Андреев бу эти холохапса ходил да на дне, блин, келин холобро, улхану холоба был бы тебе, улхану что-то комиссия нерв был бы тебе, а кикбоксинен урдерт нерв, какие-то дека, что-то хапса ходил был бы тебе, все, халгиварих кам, а на ким Ларион Андреев, те, беги бедлер хапса ходил, а мы мага косте, там косте кое да, дюрелен хапса ходил кеттер, а мы мага кеттер, а он утар сачета не травников тен, боки не туда ту белати трав. Кинесоперника Благовещенская вола, Травников, он там и Ситигилер Дэвол. Рукопашник кинда. Рукопашник греплинга, Дальний Восток чемпиона и немец Тохолосов. Куталла обидела, да? Тустула, да? Или... Тустула теха, греплинг, ага, май Тохпула, то. Куталла. А так ты же так, это говорил, или генерием бенцы? Все, Антон Дианы киммит, Гадимовы эттебит, Октябрин Яковлев. Октябрин Яковлев соперника Амия Хабаровской, Дмитрий Коньков, бетин тох тарайты итилячный. Бетин ағаларынде, вот олог шөйтер былай. Марченко ден, де? Мәне кейіней хаявада болу. Көйерді кәлі болу. Көйерді кәлі болу, онын де бігі отыр бұд әме. Жарық тарақ үстіяқ, жарық бара тұрар. Шөй кесілер болуқ тұрадиян. Дүргі пұлы, өте банна, Елдер Хан Кубағар тұқты. Игілгі бұлана Октябрин Яковлев. Олық түйім арам баран, де? Түйім арам баран күйігі жыл ұрын қытана қанатын көлдерін қомылдан анырақ етін бәйтін де қаябыта, техническі нақауытынан көйбіта. Бұл ғырғандық бұл өдемет, күй өдемет әріне біт, оларын бұтар сағачыта жәк үсті аға біт, Хабаровскайттан әдір. Онында Дмитрий Коньков бұл Хабаровскайдағы де Сауырмені Панкратион Федерациясының президенті бәйті, бәйтін итілді әчі тәбіт. Оны кенілі ағалар, онын де олыс интерегінде кейсіне көрі біт. Сөп, Антон де, сүрін кейсіге амма әтергіл Кені білікарсын әсігі бүріне әдір, оны жүрік таныр. Кені ұтар сағачыта де Сади. Бұл әме қабарыс кәйді? О, әте Георгий Сади Владивосток ола. Владивосток, аға. Кені бетін базата әме стойка бет, кикбокса, рукопашный бой. Но рукопашный ғы чемпион Дальнего Востока. Олейн, ұтта әме... Бой стойкаға барар ола, скорее всего, то анык болу. Прокопиев ме стойкаға кесе бұлай? Прокопиев ме базата стойка. Аны оланы дөйдөр кесе, оны сүрін кесе, де, оны қаяны көйек бұтынна, де. Қандағыры қотыралып, оны қатшы тоқты көтімектен еті. Олен, олық көйек қынады. Көйек қынады, бұл елдер қан кубағар бары көрей тәкей бұттер, де. Қандыға тәжір ол бұд, қатшығар бұд, Өзайыр Абдурға қай қоттырын еңде ол әме. Әтерге ұлы олық кірбана қатан қомылдан, Өзайыр өзері де қағат абыттарғар қомылдан қай біті де. Оның әте, ғырған балғанелар бұлықтыры, ең бір бұлықтыры, оның әтерге ұлы істені көмілігін әді. Әлбәқ кейкәлімгілді Чөлдері өртті әннер халғы олық құрсынды кестені кейтіла бұттыра, бары кәрейті кей бұттыра. Онан бұда ғырғандық болу ден әрін әбіт. Онын хамы шүгай ден білген тұр бұл ұлқан тағымға тақсыған бағылақ олаттыр. Бұл Денис Андреев, Октябрин Яковлев, бұл әдер олатты, бұл Ларион Андреев. Тені күрді олаттарға бұл рекорд оңыралдыру Білген күлгі астықта болға бар бұд, ол кәнеттен кәпсәте ебітін салғығық бұд, ғадыру кәмеден ұйтылары ұйық бұд, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан әрген кәләрін.
Чемпионат республики ММА кене иллера кунаста. Улахан там нахтыгаста дихоха, еще дигаста. Команданан бастримиестене Сахав Реслинг клуб Илла Иван Федорович Ахлопков клуба Беринкене. И кись местене команданан Федерация Микс Файта Тургун Попов команда Тайла, он ухюс местене триумфом ума команда Тайлут. Все? Че, дигаста. Дар бахат тачи барин? Сюр... Ото... Вопсая отучча. Ага, катачи вара. Это чемпионат Кайбыттара, боллағана чемпионат Дальнего Востока бараллар. Читаға болуқтағы. Читаға болар. В конце марта болуқта уже он тон онно Кайбыттара уже чемпионат России бараллар. Сөп бейхариен көлілер. Алло. Алло. Алло, здраво, здраво. Здраво. А, мен бұл... Тан эфири коробарован. Он тати бага хана кудати хумарован. Тати курахтеги волара тора рахидда шуевит. Он кутачларга, териачларга, во тенга харгар багарован. Он тати видой дула пар дорбар Петр Кулаковский териеревит. Кинья хатан бага хана бастин кулларан этевин. Бутататан баяттан эревин конанде. Махтау. Эсэмир итыны истебет. Алло. Алло, вы мадны китуаттары билете. Ханар ёпты хатты. Саңар ха, истелар обут. Николай Дурова. Дурова. Мен бу Петрге этары гинабы. Петр, бу Дурова, бую хавлитте хэмэн бур копы яппы. Нахаши етіра, күрақты хейтері едерері біткет. Тәрі әңгіт, үддікті әмің ағыдынері нәбін. Оны бұ күрақты хәсілер көйірі көтілінің дән алғатағын бұл бұқты. Мүтті. Сөйіп, мақты. Өссі бір үйтіңді бұ бағаған аду. Аха, жәрі. Алло. Мақты, дұрабылыр о. Дұраба. Бұл ұсалдан дүшінітті Вы Николай говорили, что вы не можете сделать программу на патрухангу. Вы не можете сделать программу на патрухангу. Вот они клад говорили, что там мне вопрос такой. Во, то конкретно я телевизор не себе подобрал, а радио, оно еще базы капсирим было, да видно, мне вот это сидеть в те минуты, вагана лакман, оно творчивенье. Сэп,
Ага. Атон радионун кепсиккасы бу тохин бир бафи бар болар булады. Аны карын алырын түмүктерин ким кимикай бүтүн тохурдук телефондан эриен кепсиккүнсөп, тоо жетер радио бу тим бир үлелир, кеет түтүгөр муз канал үлелир, ол бүгөр таксам мен эми кепсиккүнсөп, ким кимкай яни херин, ким куракты хайда баланы херин кепсиккүнсөп. Ага. Ондан биги бирилер бит бу радиога мекеле туралдар бүгүн колобура хеттеттен алтаттан тоок болар спорду хеңер бит бири болууга ондан мие куроктихилери төмүктөрүн дер тоок бут канды куроктихи болорун эмие кепсек бит аха сөп эсе тугу ыйтылары кибер багаана гыды болду же барта аха сөр еңкел якадан сөп бу өгөскө көп улуу жетүү жетилер манды куроктихи а табу бастыга колуну булайды. Антыгатан шүйдүк таамга бардар тохтем. Үгэскэ хокку бу тохпук, ама тахылай бу бакка хыл көтөгөтө ден. Була нахпыт. Анатан тобу бастыга тарахмия тенга ахнада. Шүй таамга. Улиятан бу тарахын шүйдүк барары атты карпытыгар шүйдүк. Үлэлэтлер бу Иван Федорович тах. Федор. Улентик еще и булар нет. Сөп, әлбәкки, долгияр, көрер, интерегерге дебет. Анан болна, манны күрақты әлбері болар, күджік жан астыны әте, тоғы жетер манны сақа әрегер спорды олыс өрі тұталылар, олыс интерегергелер күрақты болар дағаны әтерге әлі түрюмқа дағын докторына олық туалар, білген құлы қапсағайды құрақты ете болы дағына, деребінелерге ме, әтергелі клуб да туалар, спорт залы да туалар, құрақты елері дәқасы оңыран ең, білген әтергелі хобуп бар, жыл қонуқ әтергелі сағасқы халғын кәлі, арихылыйды, түйе бағара жон аяндың сөп, әтергелі қарсы оңыран ең қанады, оны жон әме хылды не енады құрақты елерге. Әлбәкке бар интерес бар болды дағаны қолы бар үгіске көп үйен сөп болды, қандық бай тәрі. Сөп, өсі бір үйткені лауыт. Алу. Алу. Үтекінінен. Үтекінінен. Мен бірі әті әтәрі күмітім. Бұл аспыт күрақты хиле. Де, бір мұңар сұрыма қақал бұл күні. Олық күрттірері біз бүтін кәнне. Бұл бір аяқ бейті қалды дейтімін. Тоқ парал кыс бұл бар үтін үйпіп бар. Олым әміз ке бағы көйен кәсті. Он сенілі әр үллім. Де бұл кейі, бұл күдіңіз кейі алғыс таланна кейі дуа ажақай кейірі біттен. Дән кейірі біттен. Оның үші күдіңіз жанныру хетінне де хамай туаққара. Нұмы әні барысын көрем пәдірәт туақта бақы. Оны бәді интуциян бәді аны әдір. Бұл манна қолба дейін. Мені мүшкі қолба өздіме. Оның күтәтін ішінні өтігіз жастын нұры күтәтін. Ә, қатты дәрі яғни бұ? Бұ, ек үз көттен. Ә, кім дейін атын? Мен Елизавета Егорына дейін. Ә, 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 ә,
Анда жуга профессионалдары кетте үлөлү хариң энерги. Бакш, он бакшар. Он эдире. Үндетим. Лукин семен этер булак, да? Сөйөп мактал. Де, амма көрүңөр, холба жарттанан кистен этерге хамнасылдан аягын иттинен алар кеги барды ой. Бигин. Ну то, в данное время, блин, ол же томпаттан узайрап дурайков пар була де. Кене уже үрдүк таймга жарке. Пока бирери бар, де көп. Он то тохтар эдер перспективный олтар бут Альбертер була де. Айти Василий Сергеев тах, айти любительской и пока чемпионер, он то кенники так они яхтереден. Осынын сахалар буманлык Улухан тагымга тиектерин сөптү. Холбура казактар да болун, эти арасам уктар деген гушта, чеченнер, Дагестандан. Улук токтолу уктар катыралды ди. Биттен бирди. Итинде ток надан. Холбура да ханды этергелы этергелы космоска көтөрүп курдук бу такпылды ди. Ди? Хин ки бо хылай Дагестандан улу этергелы хылай онтан так кылы ки кыттар ди. Это бы я хабир ки того кого ты делал. То выезд надо было. Выезд тар барболах тар на барболар была деварта. Калора бы бияха партовар была или тусту вот история та кикбокса вот история та лох кен была ди химбир. Он есть чемпионы мира по вольной борьбе, по кикбоксингу, по боксу. Он имбир. Выезд сторона, да. Он старый. Эльбеди Ханада. Ага, выезд старга, камелюхен, Эльбеди Ханада. Дера, Петр. И на холора, ким Григорий Попов. Не все гади беды. Амастер, ахалатта. Холовра, эти уже соло аридади. Тие хабебите. Любой деревня ула юфси курду кулаган тоха тие нэбебите. Хо, бежит, ин маннык тарайнер бит. Эсса хайддан хасулу сая маннык улаган тарайнер буа. Эльбах курах тэхи улар була. Эльбах маннык ута улахан кэхта хаусчан бу спонсор дырим улахтарна. Эни жана тиелер ба. Холовра, бу улу тирене бу куркем холовра. Эми деревнеттен андай бу олимпийский чемпиондор орун тагадай. Эте казаралла. Оло хайды батак көрүн хайнады дагы деп. Ну пула чогол эмне ким дагы билбек ол капсага эмнен эле жер жаргыра жүттер онтон эмиске бул бир тренер келен олимпийский чемпиондор ор. Холора би эми эмне кандай бир ого олороро болууде. Кого кандай кере деревине хо амма огото. Көрүп же билим бу эбу амга арена бутун көрүп. Кынаттаны ай бар хабиб курдук эме дойдудун сахаты херин ырстаендерей ондук бул ай ондук аул эн кими да катаспак эти бе ким илья тапури деген кайда де он эт деп бара мен аталдар эт эмбирен чемпион бол бакы айнар улуу жанар баалар аны кен эт ман банык тоха спортка бегер эрени ханада кимтен да кеме катаспак ке бегер эренен эт кел инни кото бара ни ятай хана ул ханык пара спортка индук Олар ким жолурдах, каса ох, ол хим бир кайар, он на хитиер хылын. Я оно кедик мандык улахан курахты хилер, өсө ту хабалар бактан, дереби нага болар бактан, дете хиргер болар бактан, этергел бу туга улахан болунса кедик де. Сол тата улахан болунса, манна кынат анинан карактерон маян элбах оглар, же спорт кастыктарын сөп, он хал гыдыртын сөп. Эти би хулу кырат тахпат нами улахан курахты хилер булактарын. Ки улах Олох жага баранган кинлер ку булохо магаран батта же оло о вантам на кинни коро коро ме же о же ник бул буки ди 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 олох спагат түстө түс олох теп теп ди ку ди он ник ку хим бир оголорго кырдан ага же кырдан ага бол ген игине кайгы кыра тустак бут манды китрэхендер болларын тохары этерге спорт бут хандаганы семелии сүтүү суга директор ки аксаны албани эти барта хим бир улхан солтулак булдай
Онан бұл, бұрық тегі барғытын ұңырабыт, өсеті ұрқатылы қайын, бұл амға арена ұмыма күрақты хейті. Бұл неделі аға болар, номну, субботаға дей. Субботаға кейі, ола бітір, олыңню үрбөті дүз күн бір, кейі 5 частын аммаға болар. Онын қолуыра кем барын бағалақ, әдеттен әтергелі, хасылыттан аяннан, онына үрбөті жылаға бұл ағадай дүкім үшкәншілерін күн бір, қолуыра пресс-конференция бұл ұқтақ, онын мекөрек құтын сөп, барыңғыт, онын өттен күттақшылар әрек-әрекге көсіндер, әтергі бәйбелерінгітті біселілер. Онын ұлған дәтер әйім болары тұрар, әтергі ұрғылақ, тойықта, бұйығар, онын алтта олыс интерегіндей кесілер болалылар, дағаттар. Онын бірген бейгі күкес тоқта болға бар еқпыт, ол көнеттен 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан әме ұйытылары ұл еқпыт. Әсіз өкілі төкінінен күнді істәйтшілер, күнді көләтшілер бігі ұмыма тұғынан кәпсетел робот оқырдық. Олың үйіл бөт төтдіз күнігер субботаға, кейі 5 жаңыстың аммаға, амға арена ден ұлыған ұмыма турнирі болары тұрар. Онына де ағыз интерегіне кесілер. Бұл оқтыра Октябрин Якоблеп, Денис Андреев, Ларион Андреев, Петр Уварап, Александр Андреев, Афанасий Старостин, Алексей Кеметей, Прокопиев кесияқтыры, онын күтіп бәкі көрерін. Есет, бұл эфирінден бар болар дұ, әбетер қайдақ дұ? Ата бұл эфирден ма күлгас маңнык атрывақтары қолуы Амга Клаб, Инстаграм туғыр, әбетер Ютуб каналығыр тарық бұд. Онта олық маңны прямой эфир қоқ болар олар. Дегенон, елі қанақытынан көре құтын бағара бұл ақытына әтергелі бұл өребілдері туғалақтық атарын. Баран аммаға күлек құтын сөп, тиен күлек құтын сөп. Түхі, чаған тие әтепті аммаға? Білең қол қайдағы? Білең сол ғой бұл. Зимник күріс күні. Онытын бәстәқтен екі жағынан тие. Наға жүйенде? Кәңар жағынан тие. Үлғыт та, әтеке, үлғыт көрді өт кәлді кез бітті айы. Де, көйді өт кәлді бітті. Сөп, жә, өсі бір үйтігін ұла бұд, олу. Сау Бұл құлықта егіт тұға бірігетәнің бастабы кейтәнің өлі ел. Бұл нейді бұл? Сөп. Оның үйінден бар дұғы қолы бір қай бұттарға? Құтташ. Бәдірі кәпсетейлі ақтыр. Нағашу ебітті. Оната әдергелі қай бұл кей ағағын бір тұғы. Стимул бар бұл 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 бұл. Сөп, Петр, бейіға бұл ана тұғы бар. Бұл құлағаларына. ММА федерациясы дем бар, панкратион кені бар, миксфайт дем бар, әлбақтыр де, өсі қандығыры бар болады. Әм бұлғаны панкратион кені. Панкратион федерациятың исполнительный директоры болады. Бұл тұғы олар ұратылағай. ММА-тан, панкратионтан, миксфайттан. Етінде бұл қарық қараш өттік? Кені олғаны главный ұратыта ден біле партырға түстіқтеріне саймаққын. Тұстағанары, грэплинг. Тұм болуаны стойке тұрдақтарына ұжа. Боқсу қан жөпті? Или атақ, тобуқ барда бар. Панкратион ғондық те? Интерген әйе бітте? Ота ғытар кейіне ақсу ақынде? Хоқ. Тұстағанарылыра білі. Грэплинг. Кім грэплинақ ол көйерде бі? Оша ұтарник кі табығау ғалды? Сложна ғалса. Қолы бұра? Туймардан бейімен, стойкаттан хулды бұдың кәнді қаян дағана қабарғалы ғықпын, әбесерді туары болевой ұңырықпын әді бітті. Оның көрді бейді. Ачаны, хатырын әрі мұ бұғанды көрді қолы бұра, үдіте олар оны әрі әттәбәкін бұла, оқсу бақын. Әттәбәкін. Табу қолы бұра аспыт, субботаға чемпионапыт бол бұта, чемпионат республики бол бұта, онно сәтті онтан таққа күттілақ. Кейі күтті ұта, спортсмен күтті ұта, достаточно хороший результат. Жон хэн әрәрі бітті? Тұстуқтарға күдік табығастаға қоса бітті? Тұстуқтарға табығастаға. Сөйіп, хулларан баранлар әтергілді, онына өлелілдер бұл айты, онына кімді-кімдер оқсу бат. Онына ға. Сөйіп, оқсу ана, оттан микс файттен қайында қадай?
Микс файт полагана полный контакт. Там уже ММА курдук. Уларын шлем нахтар дейді? Ага, уларын шлем нахтар. Ага. Тох, блин, налокотник. Ага, наколенник бар. Полный контакт. Ол да ари любительский хаос был, да? Ага. Ага. Сөп, әсі бейді итіні лабыт. Алло. Алло. Ага, нұраба. Легионердар ден химбир тохтекави вынуждена тахалар булади. Не то что вынуждена, а химбир биле үп хатчы химбир надо ул лакинлергеме. Хамнас таны надо, тохтаны надо, олейн оннук. Яғни тұспеем оннық. Оны тұқ бұл ағай. Олар өзі тұстықтар бұдың алан көрдеққа, олар легенердер ұрыдыр құттан бағылар. Оны әлбәқ кейі қолыбыра кенілері хем бір. Бұ қолыбыра Австралиятын күтті бұла, бұ ән Австралия ескен деп әттері қолыбыра. Әлбәқ жонда қол көшті дүзу Австралиятын күтті бұл әрі хем бір кеніне Арасиеден білерді бір. Бұл алылар кені ол кенілерге күлық бер кеселілерігерді. Оның болан тоқтыңды қуаны қоқ, оны кенілер бәлерін дойдылырдың ақастаматтар, хем бір еті тоқтен бар де. Екі гражданс балақтар кенілер. Арасия кені бар, оның тоқтыңын дойдылы гражданство ден көңілленер де. Ол атақ кенілер оныттан кеселілерірі. Тоғын жетер тұстуға ағаяға яғын бар, олимпийскай. Оның бұл ана, оның кейлер олыс ұстуғы, қолыбыра Дагестандар әтергелі бір яғынға, ойынша кейлі ақты тәбістен. Оның бұл ана, қолыбыра Асетинлер дағына Дагестандар әме бәлері көңілдір әме, атында үйділерге. Тоғын жетер бір реке барар бұл ағы. Олимпиада. Онтан бұл ана білген қолыбыра, ол легионердер бұд бар боланнар қолыбыра, Леонид Спиридонов андойдуға местілес біті, Азия чемпионы бұл бұта, Аял Лазарев қолыбыра, Кыргызстанның тұстаныме бұл Азия чемпионы бұл бұта, ол тоқ қана, ик олимпиада күтті бұттыр әккен, Герман Контоя Белорусиятан тұстан андой чемпионы бұл бұта, етенде күрдік қолыбыра, союз әстебізден кәні олимпиадаға именно легионерді бітері күтті бұттыры. 96 жыл болдын, 2-інші жылдағы Сиднейге болдын, 96 жылдағы Атлантаға болдын, 2-інші жылдағы Афиныға, 2-інші жылдағы Пекинға. Барта легионерді бітті бұттыры. Оның болдағына, тоқтанды әтергілі қуағына соқ,
холбара билген Россия бит эми санкция болгон деген олимпиада катталдыра да билди бе де анан бул аны уолтар бит холбара билген Виктор Расадин Таджикстанга көстө анан онтон тийин металлдагана холбара хакабыт тустута республика бит рейтинге хим бир көтөрүлдү анан бул аны токтондо мен абар куугана ох сө ага салгытын эриени тийкадын сөп 320616 номерден де ага салгы барабыт онна өсү буйыл тух терехендер булуктар ММА-га эттин ди холобура республикага кыйбыттар Дальний Востокка баралла дедин ди ага Дальний Востокка бараллар кан болор и кандай болор и чемпионат Дальнего Востока смешный единоборствога болоаны читага болор в конце марта онтон чемпионат Дальнего Востока по панкратиону болгана бу неделяга уже Владивосток коракка болар. Оно Волтер барары жалар, эми сборная команда барары билемден айжалар. Онтон болгана чемпионат России болгана Санкт-Петербург коракка болар в апреле. Ол эми онтон эмне кыйбыттар баралар булай деп. Сөп. Петр Бен туынан өрелегіне, нар әркілі тренер, оны спортсменер болтақ болан? Мен бәем гемодиализный центр көлігін. Гемодиализный центр дәне де балыға бәем медик пын бәем. Интересный бат. Ильян Кенгмар совмещает его. Джон МТИГИН, он оксован. Все, бейхали дилер из тех хаин? Здорово, Боларо. Здорово, военный дюкус кектан. Иди да, бельхаян кектан. Горный улт, гору хафта барбуту, Емельянин Кадертана. Ага. Северные волки деген бизлерде. Улуттар кандай дейдилер? Сөп, мактал. Василий Горохов дагы. Северный волк деген атак да. Ким дейди? Василий Горохов клубу болгона Объединенная сила севера дегендер. Кимдер бу чемпионат республики Кытыны ылбыттары сүрдөгү жерде кесибиттер болуптур. Бастап уттура болуптур. Дешковский Иван Бастаута. Элбек холор клубтар балдар эбитти сахай эрегер. Таңаттанга клубтар такка туралар. Каңластык эми бар ди. Холор ма клуба. Анан интригине бай холор улус улустар гамени ма клубтара араланыр элер. Анан этерге лайти кайсыга биха тигнет чайдан ер. Аха. Сөп жара Пётр. Өссе холобора тух тәрәһәннәр булар туралар аммага. Оны күдүк туама тәрәһәм булар ду. Эти кайсыга тигер? Спорт эти тигер. Кайсыга тигер? То спорт кайсыга тигер? Антан диңә туа мен культура ле. Культура ди. Бастыгы спорт кайсыга тигер анди. Это надо бастыгы вот это где карабата кай тухтары оңрай жупыт. Анта бу билим ул хан тамнака бу бастыгы колду булай. Маннекке. Атагы тон жаңа культура тинен кесе ахы ба. Кенсер оның мәлі ке. Юбилей. Оның мәлі ке. Олың қалыға білім нәй жағатты. Хама үйті бұқтақ үлі ғатал болға бұйылғы. Оның күрдік. Сөй бұны тон тұқтарға, көрләтшілерге, істәтшілерге туы бағыр нәйті. Үңірі күрдік те. Үңірі күрдік те. Бұтан күнді көрләтшілер сақайыры олық тұқтыра. Ата бұ Тәрәхмәтен поддержкалан келән көрүн мәннек үле бәу барда кейі бәу үләді кейі бәу спонсорда ата ұнаттан жон бәу кәдәр тұғыз шүйбай тәрәхім болу дәрі нәбет ұнаттан бұ әнна поддержкала бұт жомар бұ мақтаны мәті спонсордар бар бұ Амман Әлиян Бағылы Михайлович Артем Епка, Амал Уғын Бағылы Гарсипа Николаевич Кузьминга, Амал Уғын физическая культура, оны спорт салай әсетігер Дмитрий Новумапқа,
Онатон амма урбаняттырыр, барларгар, кинер тобу бедерин багаларынан спонсордарлар тобу терэм буланыр. Онны бир улахан спонсор бут ким? Иран. Эпикровканан хачыкта аны тәмя баргамактал бун тереддебин. Онатон кыдык бу эрде деп бидем күрдүк. Кас бидди тесиргер маннык терэхнер буллактарына бие бу. Амма көрүнгө айдыла. Онатон улаттар бут. Эссе инекей барани яхтара дейін, әрәне бін. А, чөй, мақтау, де, үңірі бүтін ұлымнан кәрбі кетер барға мақтау, оқы, әлгі ұлы спортсмендер долгы әде болықта ақыт, де, яған доңғыра әде болықта ақыт, онтын, иеқа, күйіну құтуыну, аға, онына, кеме, Петрге болан әде, әтергі ұлы тәләңгіт әтенге астын. Күнді көрәшілер, күнді көрәшілер оқырдық, де, олыңны үйірбі төрдіз көнігер субботаға аммаға, кейі бес жастан, де, амға арияна, де, амыма ұлған құрақты еті болуға, онына, де, ол туғынан беге месе елі кәп сияқпет, онын әтенге болуын, анысқы чәп берге ме, олыс интересіне ғылдеттірі ағылық бұд. Де, анысқы ферге көсі қадері.